Assalamu alaikum dostlar, sizler ben birge men Max KZQ kanalı. Dostlar, men hazır bu videoda mega konkurs uyumdastırayın dep atırım. Ärine ol konkursta men ana mınau zattarga emes, mına osu oyundan uyumdastırayın dep atırım. Osu oyunun içinden mega konkurs jasayın dep turım. Karangızlar, card record deyma. Osu oyundan içinden karıcı mega konkurs sizlerge arnalgan. Mega konkurs dostlar, anam mınau konkurs emes, mega. Karangdar. Men alğaşkı birinci orınğa menim özümnün tunik jasalğan keremet akşamen tunik etkem bir 200 000 tengedey akşa kırtılğan pakodu. Sonday kabanımdı siyğa tartam birinci orınğa. Osı kaban 5 orın bolat bizdin konkursımızda. Alğaşkı tartıp menmen birge dружеский oyınğa kirgen adamğa дәл осы кабанды берем. Ал екінші как өте тұрыңыздар маған кіріп кеткенсіз. Ал екінші орынға дәл осы кабанды тағы да сыйға тартам, бірақ ешқандай тюнинг жоқ. Үшінші орынға да тура осы кабанды сыйға тартам. Әне менің кабаным тұр, тюнинг етілген кабан. Бірінші орынға қараңдар, түрлерін қараңдар, ана жанып тұр ғой, мен киімаға қараған жақ. Ал мынау короче тюнинг етілмеген простой каман 93 000 теңге тұрады, короче 93 000 доллар тұрады. Соны подарок ете саламын сендерге осы екі орынға. Сонда үш орын кетті ғой достар, иә. И тағы да 20 000 теңгеден төртінші және бесінші орынға беремін. 20 000 теңгеден сыйлық сыйлайтын боламын төртінші және бесінші орынға. Әрине төрт және бесінші орынға 20 000 теңгеден сыйлық достар. Кім ұтып алғысы келеді осы ойынды тартсын, короче жазсын. И менің айдим міне Макс Кезетке айдиді ғана жазасыңдар мына жерге, мына жерге астыдағы. Сонда сендерге айдимді ғана жазған соң сендерге ақшаларыңды, кабанды беремін. Короче ең алғаш кірген адамға мерседес кабан тюнинг жасалған, екінші кірген екінші және үшінші кірген адамға екі кабан, төртінші бесінші кірген адамға 20 000 теңге ақшалай сыйлық кіреміз, аламыз. Ұтыс сіздерде. Давай достар, осындай керемет конкурс ұйымдастырып жатырмын. Бұл ойынның ішінен әрине ары қаратай тағы да конкурстар жасайтын боламын, керемет керемет. Олар сіздердің арқаларыңызда. Өздеріңізді дамисыздар осы ойыннан, дамып ақша табасыздар. Кәдімгі шынайы өмір сияқтысыздар. Бұл қыдырып жүреміз бәріміз. Короче 13 адам болып, 13 подписчик болып, бір кіреміз да бас қосамыз анау мынау, короче стримда more than just participate, короче ат жазылып тұр ғой деп. Давайте конкурсымыздың жауаптарын ең алғаш кірген 5 адам ұтады. Давай всем друзьями, с вами Макс KZQ канал.